Ale Funsaje de. Ale Funsaje. Ale Funsaje. Na Dabo Sanka Baluwo. Ale Funsaje. Useni Dabo Julalima. Ale Funsaje. Julo ka manna maje. Ale Funsaje. Ni aja manna maje. Ale Funsaje. Sulu wo simbele da. Ale Funsaje. Useni Masata. Ale Funsaje. Ala le ye a mansandi. Ale Funsaje. Baro Dabo Dima. Ale Funsaje. Baro Dabo Dima. Yo, ok, assalamu alaikum. Awa, ŋa moo bee kontoŋ kotenke, muruta naŋ kotenke, ka duŋ tumoo meŋ na, m bota Ala la waatoo diikaa la. Saayiŋ n si naa muru naŋ kotenke, ŋa beŋo ɲiŋ ŋa continuer. M be meŋ kumandi la, 5 minutes ŋa wo le dii a la, niŋ a tambita m be maayikoo buusa la a bulu. Wo le mu na constituency youth coordinator ti, Fa Brahma Touré, 5 minutes, niŋ a tambita doroŋ m be maayikoo taa la i bulu. Fa Brahma, floor. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Faaji Kundankoolu, ali n lamoyi de, aduŋ n la faali moyi fanaŋ. Faaji Kundankoolu, Bajonkodonkoolu, ali n lamoyi. N ko, moolu ka kumakaŋ tiɲaariŋo fo, i ka a fo ko UDP mu Mandinka patiyo le ti. Kumakaŋ tiɲaariŋo le mu, a maŋ sabati. Ousainou Darboe, Mandinkoo le mu tooɲaa. A la musoolu mu suruwaalu ti. UDP la party executives, i la national executive, niŋ i ye a jiibee, Joolaa bi jee, Sarakulee bi jee, Sulaa bi jee, Mandinkoo bi jee, Suruwaalu bi jee. Wo la niŋ i ko wolu mu Mandinka ti patiyo, kuma tiɲaariŋo, ali a soosoo, tooɲaa nte. M be ɲiŋ beŋo miŋ to, miŋ bota diyaamoo la bii, Suruwaa le mu a ti. Miŋ ye ɲiŋ programme o sababoo keta miŋ ti, Fula Foro Natu Jallow. Faaji Kunda ward, na political baamaa, a mu ate le ti, Fula Foro, Fuloo le mu a ti, a fele siiriŋ. Niŋ i ka a fo le ko UDP mu Mandinka patiyo le ti, kuma sabatiriŋ, tooɲaa nte. I ɲanta miŋ fo la ali ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa ali la kodoo le kasaara, ali ye yamfa n ye, i ɲanta wo le fo la ali ye. Bari i maŋ wo fo ali ye, fo ka a fo ali ye ko UDP mu Mandinka patiyo le ti. Faniyaa le mu, tooɲaa nte. N ko, siyolu bee naa laa ɲoo kaŋ, ŋa ɲiŋ bondi jee, miŋ maŋ samba noo, a maŋ samba noo. Joolaa, Fula, Sarakulee, Manjaaku, Seereeri, Mandinka, m bee ŋa laa ɲoo kaŋ. Ŋa karitee faa UDP ye. Niŋ i be naa marisewo to, UDP te safeeriŋ jee, NPP te safeeriŋ jee, APRC te safeeriŋ jee, Mandinka te safeeriŋ jee. I ye a saŋ miŋ na, m be a saŋ na wo la marisewo to. Maani boo to, moo too te safeeriŋ a bala, ŋa a saŋ miŋ na, i be a saŋ na wo la. Gambia be koleyaariŋ, ali ŋa a bondi koleyaa kono, ŋa a samba naŋ sooneyaa kono. Miŋ be siiriŋ jee, ntolu le ŋa a ke jee, n na kariteewolu la, ali ŋa a bondi jee, n na kariteewolu la. A maŋ jari sonka la, a maŋ jari kuyaa la, a maŋ jari sonka la, a maŋ jari kele la. Ŋa a bondi, ŋa a dundi n na kariteewolu la, ali ŋa a bondi n na kariteewolu la. Miŋ be jee, biriŋ ate feŋo, fo ka jiŋ duuma la, moo maŋ tara dookuwo kaŋ. Ministry for Agriculture, a maŋ tara dookuwo kaŋ, niŋ a be nuŋ dookuwo kaŋ, bankoo la baluwo si sooneyaa, bari a maŋ tara dookuwo kaŋ. Maani boo daa seerita. UDP nkoolu ko, five point agenda le be i buloo kono, m be miŋ waafi kaŋ moolu ma, ali a saŋ, ŋa karitewo, ŋa bankoo dookuu noo. Wo le mu muŋ ti, n ko m be fuwaariyaa baŋ na bankoo kaŋ. Fondinkeelu miŋ ka taa baajuwee la, i ye dookuwo le ɲini jee, i maŋ a soto. Hamoo be i la, i lafita dookuwo la, i maŋ a soto noo, ɲiŋ ne ka baa teyi, ka taa baajuwee, puru ka i baaɲolu niŋ i faaɲolu dahandi. Mansakundaa ka dee nooma, puru ka i murundi naŋ bankoo kaŋ. N ko ntolu ko, m be wulenkantaa ke la, niŋ ŋa mansakundaa taa, wo fondinkeelu be dookuwo dii la i bee la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye dookuwo ke ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i ye ŋaaɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, i baaɲolu niŋ i faaɲolu ye ŋaaɲaa ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. I ye n na baa waafi de, n na baa maŋ tara muna faŋ kaŋ de, maŋ tara muna faŋ kaŋ baa la de. Ntolu ko, niŋ n siita, m be ɲiŋ baa taa la le, ŋa a murundi n faŋo buloo kono, n na baa ye n nafaa, ŋa n buŋ nafaa n na baa la. Koto. Jahali Pata Haynaŋ, niŋ ŋa a dookundi, a ɲaama, maanoo miŋ ɲanta bo la jee, a si Gambiyanoolu se daaɲoo noo a la, fo ŋa a kiibanta la. Agriculture, Adama Barrow naa mansakunda, i be siiriŋ moto kono kaŋ, i be kuubaa la, moolu be konkoriŋ Gambia. Karamudiŋolu fanaŋ jaŋ, aniŋ bursol moo ti, a te i buloo kono. Niŋ i jiita, i ka taama siŋo le ka taa karamoo to, i ka taama siŋo le ka seyi naŋ, wo le ɲanta ke la baŋ? N ko, on the 4th December, ali ŋa karte faa UDP ye, on the 5th, we Dabo, on the 6th, we Dabo! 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 Bravo, baraka baake. Thank you so much. I la diyaamoolu beteyaata, i la kuuta. Yoo, puru n kana time o waste, m be meŋ kumandi la, wo le mu n na jata baa ti, kee kende baa, meŋ ye a loŋ ko ate le ka musoolu ɲaajee fita, kabiriŋ jaŋ fo diaspora, a be beŋo to jaŋ, meŋ i ka a fo meŋ ye ko Siriŋ ko musoolu ko, a be beŋo to jaŋ. Siriŋ, the floor is yours. Yo, bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. M be Allahu subhanahu wa taala tentu la, Mansa baa, Mansa kallankewo, hinante Manso, duniyaa neemoo tiyo, laakira neemoo tiyo. M be sali la joŋ ɲiŋ maa ma Muhammad Malamin sallallahu alayhi wa sallam, kisi niŋ neema be a ye. Assalamu alaikum, Faaji Kundankoolu. Assalamu alaikum, n na alifaalu mennu be siiriŋ jaŋ, Honorable Baba, Aunty Natu, Natu Jallow, m be i kontoŋ na baake niŋ i keemaa meŋ keta Alhaji Konte ti Daba Nan. M be Faaji Kunda alifaalu, m be m baariŋ musoolu kontoŋ na jaŋ, atolu musu jambaaroolu. M be fondiŋ kewolu kontoŋ na jaŋ, moo morondiŋ ye a loŋ ko be siiriŋ ɲiŋ beŋo to, too fo mandiyaa. M maŋ lafi ka juloo bula n faŋ kaŋo la, bari n na salaamu aleykum kontondiroo be ali bee, Alamaa neemoo ke la ali bee. M be diyaamu la ali lamoyi kaŋ, i ye kumakaŋolu mennu fo, m bee si ke hakilituulaalu ti, ŋa ɲiŋ kumakaŋolu taa, ŋa a practice. A kana ke kumakaŋo ti doroŋ, meŋ ye a loŋ ko a be duŋ naŋ jaŋ ne, a ye fintiŋ jaŋ. M baadiŋ Gambiyanoolu, bankoo meŋ ye a loŋ ko wo le mu ɲiŋ Gambiya bankoo ti, ntolu lelu taa mu de. Wallahi, jina te bo la naŋ santo, walla malaayika te jii la naŋ santo meŋ si a dookuu ntolu ye. Bari niŋ n ko m be kuruŋyaa le faasaa la bankoo kaŋ, kuruŋyaa niŋ wo taata a ye semboo, a ye suloo duŋ bankoo kaŋ, saayaa jawoolu be laariŋ a kooma, fuwaaree jawoolu be laariŋ a kooma. M baadiŋ Gambiyanoolu, duŋ ŋa a je le ko, bii moolu ka buloo kosi moolu ye mennu ye a loŋ ko, moo wuli kiliŋ ɲanta i baluu la meŋ na, moo kiliŋo ka a buloo bula a la jufoo kono, moolu ka buloo kosi a ye ɲiŋ Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, ɲiŋ kuwo ye balafaa soto, balafaa warata. M baadiŋ Gambiyanoolu, niŋ ali naata n na jaaraloo la bundaa la, meŋ ye a loŋ ko hadamadiŋ wo hadamadiŋ biriŋ n na alimaamoolu lem baŋ, fo deenaanoo meŋ be konoo kono, i bee le ɲanta tara la kontaandiŋ ka a je ko ŋa jaarali kendoo soto n na bankoo kaŋ. M baadiŋ Gambiyanoolu, muŋ ne be jee? Bari i si naa a je ko, meŋ ye a loŋ ko wo le mu bankoo peresidaŋo ti, Adama Barrow, meŋ maŋ a noo, a te a noo la, a ko a te moolu fuu la bankoo la. Meŋ ye a loŋ ko ate maŋ ɲaaduŋ moo soto meŋ mu Ousainou Darboe, a ko a be a ɲaaduŋ na wo le la, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko wo le mu ate fulaŋo ti. A ye meŋ too taa, a ye kampeeɲoo ke a la 2016, fo Gambiya diŋolu ye karteo fayi a ye, because ate moolu maŋ a loŋ, moolu ka a fo musoo lem fo kewo lem. Woto, wo Adama Barrow bii niŋ a naata a je ko a ɲanta baaroo meŋ ke la Gambia bankoo kaŋ jaŋ a maŋ a ke. Baara kuwolu mennu ɲanta karte kesoo dii la ate la kotenke a maŋ a ke. Silaŋ i se muŋ feere le taa noo, batuŋ ŋa politika ɲaa sika, politika ɲaa meŋ ye a loŋ ko n si i dammaalu kuŋolu fadiŋ ɲoo, wo le muŋ ti tribal politics. Batuŋ ŋa a tandi siyolu la ko United Democratic Party, a too foloo foloo, United we stand, divided we fall. N baadiŋolu, n be jee firiŋ na ali ye fitaaraŋ sitoo to. Niŋ i ye fitaaraŋ siti kese kiliŋo taa, i ka a kati noo le, bari UDP ye meŋ firiŋ wo le mu ko, mu fitaaraŋ sitoo le ti, ŋa luŋ wo luŋ taa n ka a fita le, n ka a seneyandi le fanaŋ. Woto UDP mu fitaaraŋ sitoo le ti. Ali si jelu lamoyi, Mandinka diŋolu aniŋ Mandinka kammoyilaalu. Fitaaraŋ kesoo buka luwo seneyandi noo. Sanji 27 ɲinaŋ, biriŋ patiyo loota, i ka kalima wo kalima fo atolu Gambia diŋolu ye, ali ye a bee je le, a bee keta ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ jaŋ ne. Keebaa meŋ ye a loŋ ko a ka ate dahaa la, fo niŋ Gambia diŋolu, n bee kalanjaara noo Gambia bankoo kaŋ jaŋ. A ka ate dahaa la, fo Gambia diŋolu, fondinkewolu, dindiŋolu, moolu mennu ye a loŋ ko niŋ i taata karambuŋo to subaa, niŋ i jiita teleŋ 2 janniŋ i be futa la i naɲoolu ma, teleŋ 7 ka sii. N baadiŋolu, a ka ate dahaa la fo niŋ a ye a je ko ɲinnu bee ke kuu ti meŋ ye sabati bankoo kaŋ jaŋ. Moo maŋ laa le mu, foroo le mu. A maŋ ke moo ti meŋ ye a loŋ ko a ka a fo moolu ye ko nte le ye a fo, n maŋ a fo kotenke, samaa faŋo ka a finna ka a baayi. Wo le mu Adama Barrow ti. Ko politikoo beŋo le mu meŋ diyaata i neŋo ye, i ka wo le fo moolu ye. Santo kumoo i ka wo le fo moolu ye. I ka moolu tuloo diyandi kumoo le fo i ye puru i be i la karte kesoo soto la i bulu ɲaameŋ. Bari n be a fo la a ye ko, Gambia diŋolu ye ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ moyi le, duŋ ŋa a miira ko, moo kiliŋ te jaŋ meŋ be a buloo kuu la talaa, a ɲaa kuu la talaa kaanoo la, i ye muru i ye i la karte kesoo dii Adama Barrow la. Niŋ i ye i la karte kesoo dii Adama Barrow la, ite be meŋ encourage kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, ali ye a loŋ ne baŋ? Saayaa jawoo, n be jee bondi la ali ye ɲoo to. I ye a loŋ niŋ kacaa maŋ ke, fahaamuroo te ke la, wo le ye a tinna ko, fahaamurbaliyaa maŋ soto, kacaabaliyaa le sotota. Bari n si kacaa bii n naa musoolu, fondinkewolu, baabaɲolu. Muŋ ne ka saayaa siyandi? Fondinkee saayaa lem baŋ, aniŋ keebaa saayaa lem baŋ, dindiŋ saayaa lem baŋ? M bee ye a je ko ɲiŋ sanjoo meŋ tambita taŋ doroŋ ne tarata faariŋ na bankoo kaŋ jaŋ. Muŋ ne ye a saabu? Wo lem corruptionoo ti, the fastest killer. Bari moolu buka ɲiŋ fahaamu. Moo si naa bii a ye moo sepu faŋo la, i ko kaari ye moo le faa. Bari wo ye a tara meŋ ye a loŋ ko a ka miliyoŋolu suuɲaŋ, wo miliyoŋo ɲiŋ meŋ ɲanta duŋ na jaaraloo to, a ye wo miliyoŋo ɲiŋ bula a la jufoo kono. Moo keme keme taa lopitaanoo to, i maŋ booroo soto. Woto atolu ye a miira ko jumaa le mu moo faalaa ti faŋ foloo foloo, meŋ ka kodoolu suuɲaŋ? Ɲaamaatoo ka itolu lelu kumandi ko itolu lelu ɲaamaata ate faŋo ti. Mennu ka bankoo la kodoo taa, i ka a bula i la jufoo kono, i dammaa ka baluu a la, i ka moo keme kemoolu bula i ye faa. I ko, a ko wolu lelu faŋo ɲaamaata ka tambi ate ti. N be n na kumoo labaŋ na daameŋ, ali si jelu lamoyi aniŋ hakkiloo la baake. Gambia fondinkewolu, ali n kana tuluŋ n na bankoo la meŋ mu Gambia bankoo ti. Ntolu maŋ tara sabatiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Bari n na bankoo, Ala Mansa Tallaa ye ntolu fanaŋ harijee meŋ na, a ye n batakuŋ juloo saarindi daameŋ to jaŋ, wo le n suula. Niŋ kartoo fayita, inshallah, December karoo tili 7, nte ka muru le, n ka taa n na dookuwolu la. Bari n lafita karafaroo le ke la ali ma. N be jumaa le karafa la, wo le mu ko, ali ali faŋ kanu, waajiboo le mu foloo. N be Ousainou Darboe karafa la ali ma, Gambia musoolu, n baadiŋ Gambiyanoolu. M be Ousainou Darboe karafa la ali ma, m be United Democratic Party, m be a karafa la ali ma, wallahi ali te nimisa la. Bari a si ke noo fanaŋ, ali te naa ntolu doolu je la kotenke ŋa loo ali ɲaato politika beŋolu to, because ntolu maŋ ke politicienolu ti. Bari bii n si politika dendikoo duŋ, because n lafita le n niŋ n na ɲoolu ye kacaa. Ŋa kuu muluŋ jawoolu meŋ je siloolu kaŋ janniŋ m be futa la Tubaabuduu. Ŋa kuu muluŋ jawoolu je meŋ ye a tinna ko hadamadiŋolu, ali la brother soolu aniŋ sister soolu, ali diŋolu aniŋ ali mamariŋolu, mennu ye a loŋ ko i la kumakaŋ labaŋolu keta n na. Ite le ye a tinna n fele m be faa kaŋ ɲiŋ jiyo kono, nte Serigne Keita ye a je n ɲaa la le. Mennu ye a tinna i ko, n faa, n fele m be faa la ɲiŋ jiyo kono. Ite le ye a tinna m be faa la ɲiŋ jiyo kono, because muŋ ne wo noo, bankoo be koleyaariŋ, fondinkewo ye wuli. Soomandaa laaraŋo kaŋ a niŋ a faa ɲaa ye bula ɲoo ɲaa kono, a ko a ye ite habe m butu kesediŋ, i diɲoŋolu bee taata, ite be siiriŋ jaŋ. Fondinkewo be muŋ ne ke la? A lafita ka a niŋ a ɲaajee fita, Baaye Kumbo, a ye taa konto waatoo si fondinkewo te haaɲi la ka duŋ naŋ suwo faŋo kono. Baaye kinoo mondo, a ye a dendendi a diŋo ye, a diŋo le mu, a te a bo noo la, wo le ye a tinna Serigne ko, musoolu ko, UDP doroŋ, atolu le mu nte la moolu ti. Fondinkewo ye naa, naa jiibee a baa ma, a je a ɲaajee be bori la, a ka muŋ ne ke? A ye duuma jiibee, a ye santoo jiibee, a ko niŋ i ye tu jee, bari n fanaŋ bi taa le, moo koteŋolu ka taa daameŋ. I ye naa siloo muta, i ye taa. I niŋ i ɲoŋolu, i ye doolu baadee siloolu kaŋ. Doolu la kaburoolu keta ɲewolu lelu kono, fo janniŋ yoomal kiyaama walla wuluulaalu te i je la kotenke. Muŋ ne ye a noo? Fuuriyaa meŋ ye a loŋ ko mansakundaa kuruŋolu meŋ be siiriŋ ɲaato jaŋ, i be meŋ encourage kaŋ, aniŋ tilimbalinteyaa meŋ be jaŋ, wo le ye a tinna saayaa ka siyaa, wo le ye a tinna n na fondinkewolu bee kasaarata, fondinkee jamaalu kasaarata ɲiŋ siloolu kaŋ. M be karafaroolu ke kaŋ ali ma de, ali si jaŋ lamoyi aniŋ hakkiloo la baake. M baadiŋolu, wo fondinkewolu ye naa, i ye futa, Mansa Tallaa ye doolu survive, i ye baluu, i ye futa, i bataariŋolu, i ye i landi lopitaanoolu to foloo, janniŋ i ye i faŋ soto la. Doolu ye kari kiliŋ ke siloolu kaŋ. Doolu ye lookuŋ saba le ke siloolu kaŋ. Allahu akbaru. Wolu ye taa fo saayiŋ i ko alhamdulillahi, m borita Gambia bataa la, bataa meŋ ye a loŋ ko a buka moo kiliŋ tu. I ye taa fo saayiŋ i ye a dati ka maanoo saŋ, maani saŋo sooneyaata i bulu, ka i naa a ŋaaɲandi, ka i la baari musoolu ŋaaɲandi. Mansa kuruŋo, mansa ŋaaɲandiriŋo, mansa jawo, government kuruŋo, government ŋaaɲandiriŋo, moo jawolu. Wolu ye naa, because of tubaaboolu ko i ye ne ko, ali ɲanta naa la hayaŋo meŋ na Tubaabuduu jaŋ, m be bundaalu bee soroŋ na ali ma le. Because ali la moolu siyaata jaŋ ne. Bari m be kodoo dii la atolu la le, enveloppolu meŋ bi taa bulu baŋ niŋ marali la. Niŋ atolu ye kayitoo sign doroŋ ka ntolu allow puru ŋa ali diŋolu murundi, m be i murundi la le. Woto n si a tandi Adama Barrow la ko you are not diplomatic. Because ɲiŋ kuwolu ŋa bankoolu je le mennu ka a ke. Niŋ i maŋ lafi i diŋolu ye muru, i la bankoo diŋolu ye muru, i ka kuulu lelu foloo ke meŋ ye a loŋ ko wo le bankoo maakoyi la. Bari Adama be korontiriŋ muŋ ne koto, wo le mu kodoo be futa la ate buloo kono ɲaameŋ, a bula la a la jufoo kono ɲaameŋ. A be bumbaalu saŋ na Dakar ɲaameŋ. A be a la ministasoolu kumandi la ka a tandi i la ko, ali naa naŋ, yiroo le mu, ali bee ali taata jee. Maakoyi ŋa baluu le mu. Do me, I do you, man no go vex. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Woto, i ye naa wo fondinkewolu taa, i ye i siti. I ko m batu ŋa i murundi naŋ Gambia bankoo kaŋ, a ɲaŋ ne tambita wo la baŋ. I ye i muru naŋ Gambia bankoo kaŋ, i minaa muŋ ne la? Ŋa ɲiŋ kuwolu taa le ŋa a kele. N coocoota ŋa a kele Tubaabuduu dulaalu muumee la bee to. Fo tubaaboolu faŋolu ye m maakoyi, i ko tooɲaa te jee. Woto ɲiŋ Gambia diŋolu ɲanta sabati la le, bankoo meŋ ye a loŋ ko moo miliyoŋ 2 dammaa le mu. A maŋ kuu tubaaboo doolu la saafewo kono. Bari moo jelu le be banta? Muŋ ne ye a tinna n na bankoo maŋ beteyaa, muŋ ne ye a tinna n na bankoo maŋ yiriwaa? M baadiŋolu, woto a jaahaloo si wara moolu kaŋ. Niŋ i ko m bota Gambiya le, ntolu la bankoo moo miliyoŋ 2 le be jee. I ye naa ali miira, i ye naa futa Gambiya bankoo kaŋ jaŋ, i ko, n fele m be looriŋ banku munkoolu lelu kaŋ. Nte be saateeriŋo meŋ to, m be daameŋ to, i buka banku munkoo je ɲaa la. Duŋ ntolu la jaŋ Ala maŋ bali feŋ na. Bari meŋ be keriŋ wo le mu ko corruptionoo ye naa fo le karaa la, kurutoo niŋ dendikoo, i ka wo le duŋ, i ka ŋaaɲaa wolu la fanaŋ. Allahu akbar. Woto ali la kartee kesoo. This is ɲiŋ mu responsibility le ti to each and every one of us. Niŋ i maŋ i la kartee kesoo dundi, i ɲanta a dundi la daameŋ to. Fo i naata taa because of konnanteeyaa le mu, Ousainou Darboe jawuyaa le mu. I taata i la kartee kesoo dii Adama Barrow la. Ɲiŋ fondinkewolu mennu ka faa siloolu kaŋ, i be wo le encourage kaŋ duŋ i fanaŋ a loŋ ko furoolu be laariŋ i buloo kono. Woto m be a fo la ali ye ko, ali la kartee kesoo ali si a loŋ ali be a dundi la daameŋ. Mennu ka naa naŋ kuruŋolu le mu ti, because i ye a je ko ite la naamu kodoo le be i bulu, doo la naamu kodoo le be i bulu, i bi naa wo naamu kodi kiliŋo le taa la. I ye a murundi ite kaŋ ne, ite ɲaa ye lee feere baŋ, i ye kuniŋ baŋ. Bari ite la sooma, i la sinindi, i tulu mutoolu, i jamba mutoolu, i la mamariŋolu bee la sooma, i ye a bee tiɲaa tili kiliŋ. Ite ko, wo le diyaata ite ye. Ite ko, ite ye Serigne Keita le koŋ. Ite ko, ite ye Ousainou Darboe le koŋ. Ite ko, i ye Natu Jallow le koŋ. Ite ko, i ye Talib Ahmed Bensouda le koŋ. Bari, wo moo saboolu la koŋo le ye a tinna ite lafita bankoo bee duŋ ɲoo to. Moolu ye i laa konkoo la, moolu ye bataa. Jaaraloolu te soto noo la, kuruŋyaa ye encourage bankoo kaŋ. Nte Serigne ko m baŋ fata ɲaawule ke duŋ, ŋa a loŋ ko fondinke wo fondinke be jaŋ, m bee baŋ fata ɲaawule ke. Woto m be n na kumoolu kumfaa la daameŋ, diyaamoo fele a loo jamfata, ali si ali haka boyindi n ye. My brothers and sisters. Ntolu, a si ke noo, comme ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, a si ke noo n niŋ ali te niŋ mitiŋo soto la kotenke. Bari, tili dantaŋ ne tuta jee puru kartewo ye fayi. And then, politikoo be ɲaameŋ, hakili suuɲaŋo le mu. You have political gladiators. Mennu ye a loŋ ko wolu la jikoo mu muŋ ne ti, ka ali suboolu taa, ka i landi taabiloolu kaŋ, ka a kuntuŋ kuntuŋ. Niŋ i pareeta ali bala, i ye taa sii niŋ i la sunkutoolu, i ye i invite restaurantolu to, i ko i ye a moyi la ŋa meŋ tu jaŋ. Woto political gladiators i bi naa jaŋ ne, niŋ i ye n diyaamu kaŋo le moyi, a si ke noo soomaalu bee niŋ i la motoo je la kuntu la naŋ jaŋ ne. Niŋ i naata jaŋ, ali a fo i ye ko Seck Serigne Bamba, Serigne ko musoolu ko UDP. Niŋ a ye ali tara jaŋ, a ko m be meŋ karafa la, niŋ i naata ali a fo i ye ko nte ko, Ousainou Numukunda Darboe, the Nelson Mandela of the Republic of the Gambia. Meŋ ye a loŋ ko moo mallaa le mu, meŋ ye a loŋ ko Ala ɲaasila moo le mu, meŋ ye a loŋ ko a buka laahidoolu tiɲaa, ko atolu musoolu be wo le kooma, duŋ ntolu be wo le kooma, duŋ December 4th, inshallahu Rabbi, niŋ ali ye a moyi, wi, Darboe doroŋ ne mu, Darboe doroŋ ne mu, Darboe doroŋ ne mu, Darboe doroŋ ne mu. Ala baraka baake, assalamu alaikum. Yoo, ali abaraka baake, ali abaraka baake. Siriŋ, m be kontonna baake. I la diyaamoolu beteyaata, diyaamoolu laakuuta. Ite ye ɲiŋ meŋ fo hani n danta wo dammaa la, alhamdulillah. Wo kumoo bee baŋ ne. M be i tentu la baake, m be i jayi la. M be meŋ kumandi la saayiŋ, wo le mu Fajikunda na chairman baa ti, meŋ keta Honorable Modou Jabi ti, m be wo le kumandi la puru a fanaŋ si naa a niŋ moolu ye kacaa politikoo la, baawo m be politikoo waatoo meŋ to saayiŋ. Waatoo te jee de. Waatoo te jee. Komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, moo bee ye tewo siti. Sako musoolu, ali a tewo siti de. Ali a tewo siti. Aduŋ i ka duŋ atolu lelu kaŋ baake, i ka atolu lelu samba noo fanaŋ. Woto ali a tewo siti, ali ye balaŋ. Ali abaraka. Parta, parta. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. M be baadiŋolu bee kontoŋ na. M be naaɲoolu bee kontoŋ na. M be n na ndimmaa kontoŋ na, Alhaji Siriŋ Keita. M be Lamini Keita kontoŋ na, Jaanko la président baa, m be a kontoŋ na, a be jaŋ. M be n na Kiyawu Meno kontoŋ na, meŋ keta Sadio Faye ti, a be jaŋ, m be a kontoŋ na. M be n na kansuloo kontoŋ na, m be fondinkewolu bee kontoŋ na, n niŋ mennu naata aniŋ ŋa mennu tara jaŋ. M be n na sita suŋo kontoŋ na, sita suŋo meŋ ye a loŋ ko, niŋ i lafita naa la i si a soto, niŋ i lafita sita batoo la i si a soto, i ye a lii, i ye a ke nonoo ti. Niŋ i lafita i si a bo, i ye a ke juloo fanaŋ ti. I si sii a dibeŋo fanaŋ koto, meŋ keta Ajaratu Natu Jallo ti, m be a kontoŋ na, a be jaŋ. M be Giyatiyolu kontoŋ na, mennu keta sababoo ti ka naa jaŋ, m be ali bee kontoŋ na, m be a fo la ali ye ko ali abaraka, ali ye a kata baake. Politikoo, m be wo le kono. Politikoo kese saba le mu. Kuma kese, bataa kese, kodi kese. Politikoo kese saba le mu. Kuma kese, bataa kese, kodi kese. Ali ye kodoo bo ka ɲiŋ mitiŋo dapaŋ bii, n na tee bataa taa ka futa ali ma, ka ali faabandi. Siriɲiŋ fele a ye kuma kesoo fo ali ye, meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. Woto silaŋ, muŋ ne tuta jee, a tuta atolu le bulu, moolu ye kuma kesoolu fo ali ye, i ye kodi kesoo bo, i ye bataa kesoo taa, a tuta atolu le bulu, ali la karte kesoo, kese naani jaŋo, a tuta atolu le bulu silaŋ. Bari ɲiŋ mu balafaa baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ, ɲiŋ bankoo musoolu ye, balafaa baa. Ɲiŋ bankoo musoolu be ɲaameŋ bii, meŋ be laariŋ ɲiŋ bankoo musoolu kaŋ bii, niŋ i taata ɲiŋ bankoo lofitaani buŋolu mennu be Gambiya jaŋ, ali i lamoyi, ali ŋa m batu ɲoo ma. Niŋ i taata ɲiŋ bankoo lofitaanoolu to bii, i ko daameŋ mu mansakundaa la lofitaanoolu ti. Niŋ i taata i la wuluudulaalu to, ŋa a miira i ka a fo jee ne, leeboo. Dulaa maŋ ɲewu mewo to sii. Wo le te ɲewunta dulaa bee ti. Wo le te ka sunkaŋ dulaa bee ti. Wo le te koleyaata dulaa bee ti. Wo le te nendiroo warata dulaa bee ti. Jumaa lelu ka taa jee? Ali ye mansakundaa meŋ sindi, wo siita ye ɲiŋ kumoolu le ye a je. I ye i ɲaa kasa a la. Siriɲiŋ ye feeroo ke jaŋ, a ko i ka bankoo la miliyoŋolu bula i kuŋ, i ka ali suboo taa, i ka a landi taabiloo kaŋ, i niŋ i la sunkutoolu niŋ i diŋolu niŋ i la musoolu ka i munafaŋ a la. Atolu musoolu ko ali kana i doŋ wo le ye. Ali kana hame ka ali la kartoo dii wo le la. Haa? Diyaamulaa doo ye a fo jaŋ ko musoolu le la koleyaa kuwo warata kewolu ti. Niŋ a duuta jaŋ, nte niŋ n na kansiloo be a fo la n na musoo ye ne ko, ntolu bi taa Senegal, n bi taa bayiŋ bayiŋo la. A si kari woro sii maŋ je. A si kari woro sii a maŋ je. Niŋ ŋa meŋ soto loŋ, n be wo le kii la a ye, n maŋ meŋ soto n te a kii noo la a ye jaŋ. Kaatu n naata ɲoo kaŋ. N si talifunoo bee kuntuŋ n naata i ma wo kari woroo kono. Woto wo le ye a tinna i ka a fo ko koleyaa meŋ ka ke, a ka musoolu le ŋayibe, a ka musoolu le toora. Anduŋ mansakundaa le ka koleyaa ɲori bankoo kaŋ. Woto wo mansakundaa meŋ be keeriŋ bii, ŋa wo le saayinoo je sanji 5, ntolu le ye Adama Barrow sama naŋ Faajikundaa jaŋ, ntolu le ye Adama Barrow kankulaa. Siriŋ ŋa a fo i ka a fo fo musu lem fo kee lem baŋ. Ŋa Adama kankulaa n na sarta mennu bee la. Kuu kiliŋ te jee a ye meŋ taamandi. Adama ye meŋ ke ntolu la, wo le mu ɲiŋ ti ko, kunuŋ mennu maŋ soŋ Adama to, i ko fo la kaburoo, fo Adama te sii la State House. Adama ye wolu le tambindi ntolu la, a ye bankoo naafuloo duu i bulu, i be a parti parti la. Ali ɲaa be ali la, i ka ali hadaaɲi. Bankoo naafuloo i be a parti parti la, i ka ali hadaaɲi, i niŋ i diŋolu niŋ i la musoolu, moto ɲimmaalu, i bee borondi la. Ntolu maŋ jaaraloo soto a ɲaama. Ntolu diŋolu maŋ karaŋo soto noo a ɲaama. Siriŋ ye a fo jaŋ a ko, Ousainou Darboe ko a te wasa la, fo niŋ a tara karamuta diŋolu ye motoo soto a ɲaama ka futa i la karaŋ dinkiraalu to. Ali maŋ wo soto a ɲaama sanji 5, a be fo la a maŋ soto noo. Atolu musoolu ko ali ka i doŋ wo le ye, ali be kartoo fee la wo le ye. Muŋ na duŋ atolu le ka ali faŋ ketu baŋ, fo Adama Barrow le ka ali ketu? Ŋa a miira atolu le ka ali faŋ ketu. Moo naata a ye kumoo fo i ye. Sanji 5, a maŋ a ke noo. Wo kana a muru kote, i kaŋ kote taa ka a fo i ye ko, ŋa Barrow le laa, ŋa Barrow le laa, ŋa Barrow, Barrow laata, Barrow laata, fo Barrow banta bankoo kaŋ, Barrow buka moo barama noo koteke. A be tooɲaa fo waayi. Muŋ na ko, fo ɲiŋ bankoo bere laa be fannaa kiliŋ dambaalu le baŋ? Ɲiŋ bankoo bere laa be fannaa kiliŋ dambaalu le baŋ? Fo Kombo te jaŋ, Kombo te wo fannaa kono baŋ, Faajikundaa te wo bere laa fannaa kono baŋ? Ŋa a miira ali ye siloo la kumboo jaŋ. Ntolu ye n na mewo kaɲandi jaŋ, ŋa n na kansuloolu kaɲandi jaŋ. N na mewo wo siita jaŋ meŋ foloo, foloo, foloo la, wo le mu ɲaama fayoo ti. Ɲaamoo buka fayi ɲiŋ bankoo kaŋ, moto buka soto, i buka moto je, a maŋ ke baŋ? N na mewo ye a kata, a ye a kata, a ye a kata, a ye a kata, a ye motoolu sama naŋ jaŋ. Wo motoolu, wolu ɲanta finti la ɲiŋ bankoo kaŋ firii le la. I taata pooroo to, i ye koleyaa kuwo laa motoolu kaŋ jee meŋ warata, a ye a tinna faŋ KMC la bundaa meŋ be maraliŋ n na fondinkeolu la karaŋo la, a ye a tinna faŋ wolu la budgetoo boyita, baawo KMC ye kodoo meŋ dundi wo kunna, ka wo motoolu bondi, a siyaata. Kansuloo ye a seedeyaa jaŋ, nte duŋ le MD ye karaŋo labaŋo meŋ a ye a ke, wo kansuloo la joo. Musa je ka moo doo maakoyi ko n ye ko budget meŋ be jaŋ pour ka KMC fondinkeolu maakoyi education o to. Ɲiŋ motoolu meŋ ŋa i sama naŋ mansakundaa ma, a ye dépense meŋ laa n kaŋ jee a tambita le. Dépense tambita le. Ŋa wo kodoolu le taa ŋa i feefee ŋa i laa ɲoo kaŋ, ŋa n na motoolu bondi. Jee, mansakundaa meŋ ntolu le ye a sindi pour ye KMC, ye taalibee sembentuyaa, ye taalibee faasaa. Niŋ taalibee ye 100 bondi, ye 200 bondi, ye a laa a kaŋ, siloolu ye dookuu, karamoolu ye dookuu, lopitaanoolu ye dookuu, KMC la area la jaŋ, taalibee maŋ wo soto noo mansakundaa bulu, i ye i siŋo loo a kaŋ, i niŋ i la local government minister meŋ ye a loŋ ko dookuu te a la fo ka n na reserve damba waafi, ka n na naakoolu waafi, ali ka ali la kartoo fayi la wo le ye, a ye ali tambindi, ali a fayi a ye. Niŋ ali ye kartoo fayi Adama Barrow ye jaŋ, ali te ɲewo domo la. Niŋ ali ye kartoo fayi Adama Barrow jaŋ, ali te suboo domo la. Niŋ ali ye kartoo fayi Adama Barrow jaŋ, hani ali la siisoolu meŋ ali ka i bula, ali te haŋilee domo la. Ali te sandee tolu lamoyi i ye a domo. Hey, musoolu, ali ali hakkiloo tu ali santo. Atolu le diŋolu ka ŋayi bee. Niŋ suwo kuuta atolu diŋolu ma, siriŋ ɲaa fo jee, atolu le ka taa diŋolu benduŋ. N ko nte maŋ time soto. Nte ka bo jee, nte bota jee kabiriŋ somandaa, n maŋ duŋ jee. N na musoo le be jee aniŋ dindiŋolu. Kono kuwo miŋ laariŋ a kaŋ jee, n maŋ sella jee. Niŋ a diyaata n na faŋ, ŋa a kibaari moyi ko, ɲiŋ ne be keriŋ, ŋa yoo le, ŋa taa, n ka a je ko n konte, ŋa n je taa soo kaŋ, n maŋ yilla. A bee buka ke jaŋ. Tooɲaa ka moolu bo la bankoo la. So, i ka atolu musoolu fo ko, i kana a fo ali ye ali ye kartoo fayi Adama Barrow, n ko, ali duŋ ɲoo kaŋ. Ali ye ɲoo kacandi. Ali ye ɲoo maalandiyaa. Ali ye a yitandi ɲoo la ko niŋ ŋa kartoo fayi Adama Barrow ye, a la mansakundaa loota, n na ŋayi boo niŋ n na tooroo la, aniŋ n na konkoo. Niŋ ali ye kartoo fayi Adama Barrow ye, dalasi 1000 si tara i bulu jaŋ, a maŋ i kontondi noo jaŋ. Siriŋ ye a fo a la kumoo kono jaŋ, n be a fanaŋ fensee la ali ye. A ko, moo ka yoo nakara furoo to, a ka a be banku ɲinoolu la, a ka a fo ko, n be ɲiŋ ke la ali ye, n be ɲiŋ ke la ali ye, a ka naa mansakundaa soto. A ka a fo ali ye ko, niŋ i be mansayaa ɲinoo la, walla i be peresidaŋyaa ɲinoo la, i ka meŋ fo moolu ye, niŋ i ye a soto, aniŋ i ka naa meŋ ke, wolu buka kiliŋ. I ye a miira moo si jiki i ye kartoo dii wo la koteke. Adama ko, ate le loota jee a ko ntolu ye ko n be maanoo daa talaa la. Ate le loota jee a ko n ye ali la baluwo be sooneyaa la. Ate le loota jee a ko n ye meŋ baramata n be ali ɲaa jee futa la. Jee, Adama ye naa muru naa a ko n ye ko ŋa meŋ fo ali ye, n be a ɲiniŋ na waatoo meŋ na, aniŋ n be meŋ ke kaŋ, wolu maŋ kiliŋ. Ali ye naa kartoo fayi wo ye, laahidi tiɲaa la, wuliyaa foo la, kuma bee foo la, teelindiri la, ali ye naa kartoo fayi wo ye. N ko, ali ali hakkiloo tu ali santo, feeyaa te keriŋ de, bulukoso te keriŋ, kartoo fayoo naata baŋ, ŋa a miira tili jelu lemu? Tili taŋ aniŋ jelu, kiliŋ fo fula fo saba baŋ? Jee, tili 12. Mbay niŋ Ousainou Darboe ɲiŋ bankoo bee taama. Mbay niŋ Talibou KMC bee taama. I ye kumoo bee fo ali ye. I ye ali kunandi kumoo bee la. Meŋ bee be keriŋ bankoo kaŋ, i ye a bee fo ali ye. Ali ye naa, ali ye haaɲi. Ali ye kartoo fayi Adama Barrow ye. Wallahi, kuu si ke ali la. Kuu si, kaatu sanji 10, n ko niŋ i ye a je luwaa kutoo maŋ dadaa noo, n ko a be sanji 15 le ŋa a baka. Wo luwaa kutoo dadaabaliyaa, jumaa le la kayira mu wo ti bii? Ntelu UDP nkoolu le la kayira mu. Kaatu hani ŋa a daŋ kese kiliŋ na, n si tambi. Jee. Moo meŋ ka a fo, peresidaŋo ka loo, i ka a fo i la banku moolu ye ko, ŋa meŋ fo ali ye ko, n be ɲiŋ doo waatoo meŋ, ŋa meŋ fo ali ye, aniŋ n be meŋ ke la, wolu maŋ kiliŋ. I ye a miira wo te labaŋ na ali faa la, aniŋ ali diŋolu. Ali te ali hakkiloo tu la. I be bankoo kaŋ, i be bankoo yaayi la saniyaa niŋ partoo kuma siifaa bee la. Moo maŋ meŋ kalaŋo loŋ. A te, teelindiroo siifaa siifaa i be a bee ke kaŋ. Muŋ na ko, muŋ na Adama Barrow ye a miira nuŋ ko ntolu ka Ousainou Darboe le faasaa ye baŋ, fo n ka Gambia bankoo le faasaa? Ntolu maŋ Ousainou Darboe faasaa feŋ na. Ntolu ka Gambia le faasaa, Gambia be ŋayi meŋ kono. N lafita a bondi la wo le kono, ŋa a dii Ousainou Darboe la, a ye n samba kayiroo kono. Ali ŋa kartoo dii Ousainou Darboe la. Koleyaa meŋ be keriŋ bankoo kaŋ a si talaa. Fo Fooɲi maŋ tara Gambia kono baŋ? Koleyaa kuwo meŋ be laariŋ Fooɲi kaŋ, Sénégal soojaaroo la kuwo la, ali maŋ a je baŋ? Fo n maŋ ɲaŋ na kartoo fayi la ŋa Fooɲi bondi wo kono baŋ? Ntolu le niŋ Fooɲinkoolu wuluuta. Ntolu le niŋ i ka futuu. Ntolu le niŋ i be siiriŋ. I ye soojaaroo samba jee, tooɲaa te meŋ kono. I be i la dindiŋolu tiɲaa la, i be i la musoolu tiɲaa la, i be i la naafuloolu tiɲaa la. N na bankoo kaŋ jaŋ, n diŋolu mennu ka yiroo waafi, Sénégal soojaaroolu ka i la yiri tiripoolu muta i bulu, i ka a tiɲaa dalasi 100,000 niŋ feŋ, i ka a buusi i la, a buka ke tooɲaa kaŋ ti. Gambia yiroo faŋo niŋ i ye a je i bulu, i si a buusi i la. Ali ko ŋa continuer wo la, wo be labaŋ na le. I ye a miira wo be labaŋ na. Anduŋ wo yiriwaa tilaalu, ali diŋolu le mu, ali dokoolu, ali baarinkewolu, wo le mu wo ti. Hey, ali ŋa duŋ ɲoo kaŋ, ŋa ɲoo neene, ŋa ɲoo kaŋŋaɲaa. Niŋ foloo keta ŋa taa ŋa kartoo fayi Ousainou Darboe ye. Ɲiŋ bankoo si ke timilii ti, kuliitoo ti. N be i ɲaa la jaŋ. Moo te a senkeŋ na moo ye. Ntolu maŋ moo kanu. Ntolu ye Gambia le je. Niŋ meŋ maŋ a ke noo, n be i bondi la jee le. Senegal wo le be jee, niŋ i ye sanji 5 dii, i maŋ a ke noo, i ye i bo jee, i ye doo ke jee. Ali ŋa ɲiŋ bondi jee, ɲiŋ te n samba noo la, ɲiŋ te. Alaaji, i be meŋ be keriŋ bankoo kaŋ. I be ɲoo waaɲaari la doroŋ, i be ɲoo tuumi la doroŋ. Ntolu maŋ bankoo dii Adama la wo kamma. Ntolu maŋ niyo laa Adama la wo kamma. N be ali tontu la, n be ali jayi la, n be ali nimbaara la. Ali si kata ke, December karoo tili 4, ali ye finti, ali bee finti, ali ye taa kartoo fayi Ousainou Darboe ye, ŋa boyi ŋayiboo kono. N be n na national campaign manager kontoŋ na, a fele jaŋ, national, n be samba la wo le. N be samba la national. N be n na campaign national committee kontoŋ na. A fele siiriŋ jaŋ, wandi fa, n bayi, a baraka, ala baraka, ala baraka. Yoo, assalamu alaikum. Yoo, chairman, a baraka baake. I la diyaamoolu beteyaata, diyaamoolu laakuuta. N be i kontoŋ na baake, n be i tentu la, n be i jayi la. N na kiyaa humaanoo fanaŋ be beŋo to jaŋ ne. Ajaratu Sadio Faye, n baa Sadio, n be i kontoŋ na, i la maabewo la ɲiŋ beŋo ɲiŋ to. Honorable Wandi Fa Mbai, campaign manager, n be i fanaŋ kontoŋ na, i la maabee ɲiŋ beŋo ɲiŋ to. Yoo, wo bee koolaa, n bi naa meŋ kumandi la, wo le mu n bee la kansuloo ti, Faji Kunda Ward la kansuloo, kansuloo ɲontaŋo, meŋ ye a loŋ ko n te a faliŋ noo la moo la, wo le mu Alhaji Baba Jaabi ti, wo le bi naa a niŋ moolu ye diyaamu, Jaabi Kasama. DJ, feŋ kiliŋ ke jee doroŋ, Jaakankoo le mu, n baadiŋo le mu, Jaakankoo le fanaŋ mu, wallahi. Saabu ɲimmaa. Kansuloo, kansuloo. A ko a ye Faji Kunda la kansuloo. A ko a ye kuu bee jaara, kuu bee jaara, kuu bee jaara, oo, kansuloo ka maa tene. Baba Jaabi, oo, kansuloo ka maa tene. Saabu. Ayo, muna ka maa tene. Baba Jaabi, oo, kansuloo ka maa tene. Saabu. Ayo, Baba ka maa tene. Baba Jaabi, oo, kansuloo ka maa tene. Saabu. A ko a ye dindiŋolu la keebaa. A ko a ye Baba buka koronto, muna Baba buka kamfaa. A ko a ye niŋ i futata biroo to, i buka miira ko kansuloo le mu. Baba ye moo bee horoma, Baba ye moo bee la duloo diyaa la. Baba Jaabi, oo, kansuloo ka maa tene. Ayo, Baba ka maa tene. Baba Jaabi, oo, kansuloo ka maa tene. Baba Jaabi, oo, kansuloo ka maa tene. Haa, n ka ali ye a je le, ŋa a fo ali ye ɲaameŋ, a be wo le ɲaama. Ntolu mu Jaakankoolu ti, m maŋ kodoo daa, bari a be wo dulaa, ŋa wo loŋ ne. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ŋa kontondoo foloo n na ciyamaanoo la, Moodi Jaabi Siise. N na ciyamaanoo bi jaŋ, Lady Chairman Sadio Faye, ŋa i kontoŋ. Ŋa kafoo bee baamaa kontoŋ, Latrikunda Sabinyi constituency la baamaa, miŋ keta Natu Jallow ti, ŋa i kontoŋ. Bito, wande faa bii wo ye promotion o soto le de, ko national campaign manager. But nte be a fo la constituency campaign manager, Wande Fambai, ŋa i kontoŋ, a fanaŋ fele a jointa moolu fee saayiŋ. Sereŋ ko, musoolu ko, UDP strong 100%. Sereŋ Keita, ŋa i fanaŋ kontoŋ, i naaɲoolu bee. Jaakaŋ Association la president, miŋ keta n faŋ baadiŋ ti, Lamin Jaiteh, Jaiteh Kaba, ŋa i kontoŋ baake. Fajikunda Youth. Fajikunda Youth, ŋa ali kontoŋ baake. Aniŋ moo miŋ bee be high table, n te ali bee too fo noo la, but ŋa ali bee kontoŋ. Stand 7 kafoo, ŋa ali kontoŋ Fajikunda. Fajikunda Trench Town, Tabokoto, Bajonkoto, ŋa ali bee kontoŋ. Ŋa moolu bee kontoŋ minnu bee futata jaŋ bii. Darussalam fanaŋ bi jaŋ, ŋa ali bee kontoŋ. N na yaayi kompinoo bi jaŋ maafaŋo la fanaŋ, Fat Sadj. Aniŋ a la kafoo moolu, ŋa ali kontoŋ, hakiloo be ali kaŋ. Lalla Fati ɲolu, ka taa Dabo Finto ɲolu, ŋa ali bee kontoŋ, hakiloo be ali kaŋ. Jenu Sonko, miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ meeting, ate la kuwo ye a tinna ɲiŋ meeting keta jaŋ bii, woto Jenu Sonko, ŋa i kontoŋ baake. Ŋa i kontoŋ, i la kata kuwo kaŋ. Kontondiroo koolaa, komiŋ kuma diyaamulaalu ye a baŋ ne. Diyaamoo maŋ ɲaŋ na mee la. Ciyamaanoo ye a fo jaŋ ne, Mr Sawane fanaŋ ye a fo jaŋ ne. M be a fo la Mr Sawane ye ko, niŋ i ye a je KMC ntelu la dookuwo tardeeta, siloolu maŋ dookuu, dookuu jamaa be KMC a maŋ ke noo. This Gambia government, Adama Barrow la government, a ɲanta council subvention la miŋ na, miŋ ye a loŋ ko every year, a ɲanta council subvention yaa la miŋ na, i ye a baŋ ne far, i buka a kodoo dii. Wo le ye KMC la dookuwo naasindi. Every council, i ɲanta kodoo dii la le puru i ye dookuwo ke. Ali ka naamoolu miŋ joo, maraseeto juutiilu, aniŋ kodaa naamoolu, wolu te KMC la dookuwo ke noo la, a danta wo dammaŋ ne la. Mansakundaa le ɲanta taa la i buloo bula la jifoo kono, i ye local government o sembentuyaa, i ye kodoo dii i la, i ye dookuwo ke. Bari niŋ i ye a je wo maŋ ke noo, i ye kodoo ɲiŋ i ye a muta le, i ko i te a dii la, baawo i niŋ i maŋ tara kuu kiliŋ. I la kodoo bee i ka a samba West Coast le. Aduŋ n taata West Coast bii, West Coast le be worsiriŋ Gambia dulaa bee ti. I la marsewolu maŋ seneyaa, sila ti jee, aniŋ feŋ ti jee. Aniŋ itelu, i ka i la kodoo bee samba jee, baawo wolu ciyamaanoo miŋ bi jee, i niŋ wo le be kuu kiliŋ. So, wo le ye a tinna i ka i la kuwolu bee samba jee. Bari niŋ ali ye a jiibee, dookuwo miŋ be KMC saayiŋ, wo dookuwo te West Coast. Niŋ a tara ntelu la katoo te nuŋ, ntelu niŋ n na meeyoo la katoo te nuŋ, wo dookuwo te ke noo la. Ciyamaanoo ye a fo jaŋ ne. Ŋa mbaleti motoolu naati jaŋ ne, mbaleti moto 10, n si a fo mbaleti 22. Ŋa wo le naati jaŋ. Kabiriŋ mbaleti motoolu naata n ko puru ŋa, wo tumoo KMC, niŋ i dunta KMC, KMC mu suntukuŋ le ti. I taata daa wo daa i si suntukuŋ tara jee. Dulaa bee keta ɲaama fayi dulaa ti. So n ko, n siita council n ko, ali ŋa a jiibee m be mbaleti kuwo kumboo la ɲaameŋ, m be wo kuwo fight la ɲaameŋ, ŋa a try mbaletoo ye koo KMC jaŋ. Ŋa wo le foloo foloo kacaa Chambers. Saayiŋ n ko, ŋa taa m buloo duŋ moo bulu miŋ ye a loŋ ko a si m maakoyi noo, a ye kodoo dii n na, ŋa taa mbaleti motoolu samba naŋ. Mbaleti moto 24, ŋa wo le naati, wo le be KMC saayiŋ. Council wo council ye mbaleti moto kiliŋ dii a la. Aduŋ ŋa a moyi hani a la jaŋ mbaleti moto ka futa jaŋ ne. A ka mee ɲaa wo ɲaa, a ka mee ɲaa wo ɲaa a ka futa jaŋ ne. But niŋ i ye a je fanaŋ a ka mee, Fajikunda la waroo loŋ, niŋ i ye a je Fajikunda, ka bo Buba Zonoo bala, fo ka naa ke Abuko bala. A bee mu Fajikunda le ti. So moto kiliŋ niŋ i ye a dii wo la, a te a dookuwo ke noo la. So wo le ye a tinna, kooloo be siyaariŋ, complainoo be siyaariŋ, ko a buka futa jaŋ, a buka futa jaŋ. Bari wo moto kiliŋ, a buka dookuwo bee ke noo waati kiliŋ. So wo le ye a tinna a buka futa jaŋ. Bari thank God, baawo ali ko a ka futa jaŋ ne. Ŋa a mira wo le kummaayaata. Wo motoolu fanaŋ naata. Wo motoo fanaŋ naata. Duty waive maŋ ɲaŋ na joo la, because KMC la property lom. Duty waive maŋ ɲaŋ na joo la. Bari kabiriŋ Mansakunda ye a ɲaa je, kijoo ye i faa de, kuma ko, he, niŋ ntelu ŋa ɲiŋ fenke, because ɲiŋ kansuloolu niŋ meeyoo meŋ be jana, a maŋ tara a niŋ ntelu te kuu kiliŋ. Niŋ wo naata doroŋ, na Mansakunda i be a paralyze la. I ye a loŋ ne muŋ ne ke? I taata duty laa moo kaŋ dalasi million 13. I ko niŋ i maŋ wo joo, motoolu ɲiŋ te finti la pooroo to. Nafoo le ɲanta ke la baŋ? Wo maŋ ɲaŋ na ke la. Because bii ŋa naati le, ŋa n na kodaatiyolu maakoyi, ŋa marasoolu maakoyi, ŋa dulaalu maakoyi, pour KMC be seneyaa la ɲaamiŋ. Bari i ko niŋ n maŋ duty waive joo, dalasi million 13, motoolu ɲiŋ te finti la. Ŋa feeroo bee ke, wo duŋ ŋa kodoo landi, chairman ye a fo jaŋ ne, ŋa kodoo landi, pour n na dindiŋolu miŋ ye a loŋ ko i jita school, walla miŋ ye a loŋ ko i lafita i la karaŋ lafaa la, ŋa wo kodoo miŋ landi pour ka wo dii youthsolu la miŋ ye a loŋ ko i ɲanta taa la university, i ɲanta taa la technical schoololu to, i ɲanta dookuu, i ɲanta taa la, comme i la londoolu lafaa la. So ŋa wo kodoo le taa, n taata wo motoolu fintindi wo le la. A jiibee saayiŋ, hani KMC, hani saayiŋ, n maŋ kodoo refund noo, pour n be scholarship joo la dindiŋolu la ɲaamiŋ. So Mansakunda, a ka ntolu le maakoyi baŋ, fo a ka n batandi le? Woto moo si laa wo Mansakunda la koteke. Moo si laa wo Mansakunda la. Mansakunda miŋ ka a fo ko niŋ i be kampeɲoo la, i si kumoo bee fo noo, kuma wo kuma diyaata i ye, i si a fo noo le. Bari niŋ i siita, aniŋ i ka miŋ fo, wo te kiliŋ ti. Moo si laa wo Mansakunda la, i ka kartoo dii wo la. N ko, ali ŋa caahaanoo bula. Parti jolu le loota jaŋ? Parti jolu le taata nomination la? A maŋ tara parti 20 niŋ feŋ. Wolu bee ko muŋ ne, muŋ ne i loota? I ko Adama Barrow la Mansakunda maŋ beteyaa. Wo le ye i parti loo. Siri i taata nomination la, i ye doolu reject. Saayiŋ, mennu reject, wolu ka muru Adama Barrow kaŋ koteŋ, i ko itelu ka laa Adama Barrow le kaŋ. Wo maŋ ke ɲoo neenewo ti? Aniŋ itelu loota ko Adama Barrow la Mansakunda maŋ beteyaa. I ko Adama Barrow la Mansakunda maŋ beteyaa. I taata i ye fansuŋ parti loo. So, kabiriŋ i maŋ i nominate, saayiŋ itelu ko laa moo kiliŋ kaŋ, Adama Barrow ko, miŋ ye a loŋ itelu le loota jee ko Adama Barrow la Mansakunda maŋ beteyaa. Ali kana ɲoo neenee. Wolu be feŋ ɲiniŋ na baŋ, fo i be bankoo ɲiniŋ na? Walla fo i lafita Gambia diŋ na ɲaafita? N ko, UDP, chairman ye a fo jaŋ ne de, n maŋ tara seyi ka a la kumoo kaŋ de. Chairman, ntolu maŋ Ousainou je. Ntolu ye bankoo le je. Ousainou ko bankoo, wo le ye a tinna UDP fanaŋ ɲaa ye Ousainou je. Niŋ ali duŋ maŋ laa wo la, ŋa a loŋ ko a te ke la. Niŋ Ousainou ko luŋ wo luŋ a bota UDP, ali si a jiibee moo le be loo la, be moo le londi la miŋ ye a loŋ ko a be UDP samba la ɲaato. Ntelu maŋ Ousainou kuu je de. Ntelu ka UDP le je. Wo le ye a tinna ŋa Ousainou tomboŋ, ŋa a ke n na ɲaatonkoo ti, anduŋ m be bula la a nooma le suutoo niŋ tiloo. Baa ate ye bankoo le je. N ko, Ousainou ye a la kotaraa joo le waatoo pour UDP, pour bankoo ye taa ɲaato? Ousainou la naafuloo kasaarata. Ousainou la dimbaa la niyo, a la dimbaa la niyo tuta jee. Moolu be n koto jaŋ ne ye miŋ soroŋ, hani moo chairman miŋ be siiriŋ jaŋ, i ye a soroŋ ne. Muŋ ne ye wo noo? Pour Gambia ye bo. Gambia moolu ka jiyaa dundi le, i ye taa, astafurlah. Duniyaa moolu ka jiyaa dundi le, i ye taa ɲaato. Bari ntolu Gambia, n ka jiyaa dundi le, ŋa taa kooma. Anduŋ muŋ ne be ke noo la, muŋ ne be ke noo la wo ye bo, atolu karte fayilaalu, alitelu le be wuli la ali ye kartoo fayi, moo wo moo ye bota suwo le kono. Anduŋ moo wo moo ye doomaa le soto, walla i ye diŋ le soto, walla i ye keemaa le soto, walla i ye moo le soto. Ali diyaamu i ye, UDP Mansakunda ye loo jaŋ. Niŋ ali lafita n na bankoo, ntelu fanaŋ ŋa jiyaa dundi ŋa taa ɲaato. Donc Adama Barrow, niŋ ali ye kartoo fayi a ye, kooma doroŋ. Kooma doroŋ. Kumoo bee buka saata. I taata Fooɲi, i ka a fo wo le ko, i ko niŋ UDP kajete, i be ali bayi la jaŋ. Niŋ i ye wo fo moo wo moo ye, ali i ɲininkaa, niŋ i ye m bayi jaŋ, m bi taa mintoo le? Ali i ɲininkaa wo la baŋ. Niŋ ali ye a jiibee, diyaamulaa ye a fo jaŋ ne, Ousainou Darboe. A la musu keebaa, seereeroo loŋ. A la maaɲoo, joolaa loŋ. Nte fonkundi miŋ be diyaamu kaŋ teŋ, nte dimmusoo, a ka futuu fuloolu le. N kotomaa naa be sookundi, a la musu keebaa, joolaa loŋ. So niŋ UDP winta, niŋ i ko wo le mu jaŋ, wo sa, wolu bi taa mintoo? Haa? I bi taa mintoo? Niŋ i naata i ka kuma kenseŋ duŋ ali tuloo kono, i ka a fo ali ye ko haa, i be ali bayi la jaŋ ne, atelu wuluuta jaŋ ne, ntelu wuluuta jaŋ ne. Ali faamaa ɲolu wuluuta jaŋ ne, ntelu bee faamaa wuluuta jaŋ ne, ntelu bee maama wuluuta jaŋ ne, ntelu bee le dendaŋ Gambia loo. Sina i ka naa i ka a fo atelu ye ko, niŋ UDP gaɲeeta, i be ali bayi la jaŋ ne. Niŋ i ye wo fo ali ye, ali a fo ko, so niŋ ntelu bota jaŋ, niŋ i ye ntolu boyi jaŋ, n bi taa mintoo le? Ali i ɲininkaa wo la. Ali i ɲininkaa, ali a fo niŋ i ye ntolu boyi jaŋ, n bi taa mintoo le? I be kuma fo la ali ye le, i be kuma kesoo fo la ali ye le. I ka kuma miŋ fo, a be kuma kenseŋ. A be kajafiri kumoo, ali kana i dankuŋ, moo kuntaŋ loŋ kala te i la, i baŋ. Naane mansa, Adama Barrow la mansakundaa, niŋ ali ye a jiibee. Minnu ye a loŋ ko, moolu minnu ye a loŋ i bota jee, i taata tubaabuduu, i maŋ kuu wo kuu le make jee, i sayiita naŋ. Wolu le mu a la advisor ti. N be kiliŋ fo la, Siyaka Jaata, nte baadiŋo loŋ. A la youth advisor, Siyaka Jaata, nte baadiŋo loŋ. A taata tubaabuduu, a maŋ kuu make jee, a sayiita naŋ. Miŋ ye a loŋ ko a maŋ karaŋ. Moo si wo ke president advisor ti? Niŋ wo bota jee, jumaa? Dou Sanno. Dou Sanno, Tantaŋ Kosila. Haa? Tantaŋ Kosila. Wo si president yaamari noo? Haa? Jumaa? Henry Gomez. Henry Gomez. Wo be Jamani, i ko a be drogue waafoolu la jee. Kabiŋ a taata, wo fanaŋ maŋ kuu maa jee, a sayiita naŋ. Wo si wo ke president advisor ti? My friend, go, Gambia. Ali kana feeyaa ɲoo la. Ali kana tulu ɲoo la. Ali ŋa karaŋ. Ali karanta le, ali ŋa kuniŋ. Haa? Ntolu karanta, n taata school, n maŋ taama, n maŋ kuniŋ fanaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na ke la. So Gambiyanoolu, ali ye ntelu le wuluu. Aduŋ n be ɲiŋ kuma kiliŋ fo la jaŋ. On the 5th December jaŋ, manoo ka n bee je wali. On the 4th, karoo be fayi la. Niŋ karoo fayita on the 4th. Niŋ karoo fayita on the 4th, 6 o'clock, counting be start la. Niŋ ali siimanta, ali radiolu mala, ali ye tele mala, ali ye sii, ali ye bukoolu landi. Niŋ miŋ maŋ a muɲa noo, wo suutoo faŋo, i la daasamoo saŋ, i ye a landi. Niŋ faroo keta doroŋ, i daasamoo, i konoo faa tep. I ye i la tiisaatoo duŋ, i ye i la yeloo tiisaatoo duŋ, i ye i la yeloo asobi duŋ. Feŋ wo feŋ niŋ a mu yeloo ti, i ye a duŋ, i ye manoo kaŋ waliŋ. Kaatu moo te, niŋ miŋ maŋ fiti juuna, moo te kuŋ na jee. Janniŋ fanoo be ke la. Janniŋ fanoo be ke la, UDP la winoo, wo le be announce la. Ka bo manoo kaŋ, ka taa Pipeline, motoo te taa la de, moo bee bi taa siŋ le la. Ka taa celebrationoo la. Ali abaraka baake, suwo kuuta. Ali abaraka baake. Ŋa ali ko, ok, aramisa luŋ. Aramisa luŋ, niŋ ali kontonta. Bari wo loŋ, wo loŋ suwoto kuulaa ma de. Paa Bii be bo la naŋ boloŋ kono wo loŋ aramisa luŋ. Niŋ ali kontonta doroŋ, ali a tara ali kontoŋ Banjul naŋ. Iyo, abaraka. Niŋ ali kontonta doroŋ, ali ye manoo kaŋ waliŋ. Ali ŋa taa Johnson kuŋolu muta, ŋa manoo kaŋ muta. Ŋa Paa Bii bataa i naa, wo luŋ, moo doolu konoo be bayi la le wo luŋ. Ali abaraka baake, ŋa ali kontoŋ baake, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu. Ali abaraka. Yoo, assalamu alaikum. Yoo, abaraka baake, kansuloo, diyaamoolu ɲiiɲaata, diyaamoolu bee laakuuta, alhamdulillah. Saayiŋ kay, n be meŋ fo la moolu ye doroŋ, wo le mu saama. Saama teneŋo, karavantoo be ke la biroo to, Latrikunda biroo to. Moo wo moo i ye a loŋ ko fondinkewo le mu i ti, saama talaŋ 11 biroo to. Ka karavantoo soto jee. So moo be daa wo daa, niŋ i ye a loŋ fondinkewo le mu i ti, i ye feeroo bee ke, ali bee naa ŋa beŋ biroo to. Saama soomandaa, talaŋ 11 soomandaa. Niŋ meŋ ye a moyi, i si a sindi doolu ma, mennu maŋ a moyi, mennu maŋ tara beŋo to jaŋ, puru moo bee si naa. N be kuma kiliŋ laa la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, karte fayoo siita le de. Karte fayoo siita le. Woto n naaɲolu, janniŋ ali ka taa mariseo to, ali taa, ali ye kartoo fayi foloo, niŋ ali pareeta ali si naa naa tabiroo ke, ŋa ali daani. Arijuma luŋo, ali ye taa, ali ye ali la ndugalu bee ke, ali ye a naati naŋ, ali ye a landi. Niŋ ali ye kartoo fayi, Ali si taa, ali naata tabiroo la, a taa ali ye miŋ, ŋa kuu baalu ke, ŋa enjoymentoo ke. Ŋa alu daani, please. Ŋa ɲiŋ boroo niŋ doŋo meŋ bee ke, niŋ n ko a kana ke n ye kenseŋo ti, auzu billahi mina shaytani rajim. Ali ŋa wuli juuna, ali ŋa karte. Salatu ala nabi. Bismillahi rahman, salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyina maulana Muhammad wa sallim taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin, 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 amin. Ala maŋ sawoo ke la n ye. Ala maa Ala ye m bee so kayira baa la. Ala maa ye m bee sutura. Ala maa ye m bee tanka. Ala maa m bee niyo sii la. Karte fayiluŋo la, niŋ i ye a moyi ko wii Dabo, wii Dabo, wii Dabo, wii Dabo. Ɲiŋ muta, ɲiŋ muta.